Me oleme Steveniga idas, jõudsime just siia jõe äärde, sõitsime kuskilt metsatee pealt sisse, leidsime sellise väikse parkimiskoha siia. Jõeni on cirka 200-300 meetrit mööda seda väikest metsarada siin. Et nädal on möödas viimasest püügikorras, kus me käisime mere ääres merikat püüdmas, siis viimane kord väga hästi ei läinud, sest et meres oli vesi suhteliselt sogane ja tuul oli ka täiesti vales suunas. Mitmes täna on? Täna on 18. november, ehk siis paar päeva on nüüd tohtinud jõest lõhe ja meriforelli püüda ja ega meil muud plaani ei ole, kui lähme üritame seda suurt kala sealt veest püüda. Vist ei olegi kunagi saanud jõest merikat või lõhe kätte. Merika, mina sain ükskord. See oli vikerforell, ma sain pärast teada. Rauno ütles. Jaa. Ühesõnaga, jõest lõhe või meriforelli püüdmine on tegelikult üsna raske. Minu arvates on see keerulisem, kui seda meres teha on. Sest et ta tuleb jõkke kudema, ta väga, ma ei tea, väga aktiivselt seda lanti võtta ei taha. Aga meil on selleks täna kaasas salarelvad ja sellised asjad. Need värvilised. Need on käsitöölandid Rauno Thompsoni poolt tehtud. Ja ta lubas meile, et need võtavad iga ilmaga kala. Võib tulla rahet, vihma, võib olla pilves, võib päike, võib paista, ükskõik mida. Ja pidime kala kätte saama. Ainju. Nii ta ütles, ainju. Okei, tegelikult ma panin natukene juurde. Aga sellegi poolest me lähme vaatame ja kas ole näha, kas kala on vees. Alustuseks panen otsa selle mainitud Rauno Thompsoni käsitöölandi. Selline ta siis on. Suhteliselt selline lühikene. Selline täiesti oransi värvi. Tal on muidugi erinevaid värve. Mul on üks on alt kollase pealt oransiga ja siis teine on täiesti orans. Stevenil on veel mingi natuke teise toone ka. Rohekat oli. Aga tal on selline suhteliselt suur keel ees. Steven on selle landiga juba varasemalt püüdnud. Ütles, kuidas ütlesid? Läheb täpselt õigele sügavusele. Jaa, nii nagu vaja. Ehk siis me ei tea, kui sügavale ta läheb, aga ta läheb õigele sügavusele. Aga ma olen ka igades proovinud, see on teada. Minutid ja asjad on koos. Ma püüan täna siis selle Lucky John ridvaga, mille test on. Ma ei tea, mis selle test on. Miks ma ei tea, mis selle test on? Aga minu arust oli mingisugune 10-25 grammi. Ja ma loobin, see Rauno lant pidi olema 8 grammi vist. Ja teine lant, mis mul täna kaasas on, on Lucky Johnny Pasara. Selline metsatee siis peaks viima meid jõe äärde. Oleme läbinud palju hullemaid teid. Ütleme nii, et täna oleks nagu punasel vaibal kõndimine. Kuiva jalaga mööda metsateed ja jõuad kohe püüdmiskohta. Niimoodi võiks iga kord olla. Sukeldu! Nitraat või? Ai, tegid katki ennast. Sõrme ka. Mul läks selle kohaga. See ei ole. Oi. Võta nüüd. Jaa, jõgi lähebki sealt. Seal on mingi sõike säng paistab. Ma ei mäleta, kas ma enne mainisin seda. Aga me oleme esimest korda siin selle jõe ääres. Ja ega tegelikult me ei teagi, mis meid siin nurgad aga praegu ees ootab. Nii et suht põnev on. Kalapüügi juures on alati see põnev osa, kui sa lähed uue veekogu äärde ja sa ei tea, mis siin ees ootab. Et igakord on siuke seiklus. Et siin võib ees oodata täiesti võssi kasvanud jõelõik. Ta võib olla kiirevooline, ta võib olla sügav. Siin võivad jõe ääres rünnata kaks verejärunlist koera. Ja sa võid kala saada. Ja siin on kaks inimest on juba jõe ääres. Ma ei tea, kus nad siit sisse tulid. Tee ääres me ühtegi autot igades ei näinud. Ma teen selle esimese viske ära. Esimene vise. Ei ole kala. Lähme ära. Okei, ma tegin kõige suurema strateegilise vea. Ma jätsin midagi autosse maha. Ma unustasin oma polariseeritud prillid maha. Tagasi jõe ääres. Hoopis teine asi, kui nüüd ikka prillid peas on. Näeb mingit objekte ikka veel. Tegelikult ei tea üldse, et kuidas see strateegia olema peaks. Kas peaks palju aega veetma ühe koha peal, tegema ära viis viset, ei ole kala, liigub kohe edasi. Ma ei tea,
peab ikka katsetama, kas kerida kiiresti või aeglaselt ja pause, vibutada ridva otsaga. Küsimusi on palju. Ega enne kui kala kätte ei hakka saadma, aga siis mingisugust kinnitust ei saa ka. Ja tundub, et ega keegi väga õpetada ka ei taha. Siin üks mees kõndis mööda. Ei, see ei julgenud isegi tere öelda. Küsisime, et kuidas läheb. Laiutas ainult tõlgasi ja kõndis edasi. Ühtegi sõna rohkem ei olnud. Aja, ma kaatsin Steveniga ära. Üles minek mööda libedat. Mäe nõlva. Steven püüab siin all orus kuskil. Ma üritan siit üles saada ja kuskil teise poolt alla, et saaks järgmise koha peale. No praegu on igatahes niimoodi, et oleme siin 3-4 kohta läbi käinud ja midagi. Ja see tundub päris ilus koht. Täpselt siuke kurvi koht. Mingi kuit tuleb selle tagant ka, see on Steven. Steven nägi, et kaugel keegi sai just kala. Ma tooks näha! Okei, okay, üritame kuidagi juurde saada. Krat küll. Ma tahaks ka näha. Ma tahaks tõestust, et siin... Tahaks tõestust, et siin vees üldse on seda kala. Näe, võitleb, võitleb. On otsas. Võiks veel ei võiks niimoodi minna. Ongi otsas. Lööb laineid kõvasti. Ma arvan, et see on lõhe. Muidugi lähme vaatama. Sellele vennale peab küll kaas elama. Jõudu! Ootu, kui suur see on. Saidki kätte. Ilus, õbedane, lõhe. Ma ei tea, kui suur see võib olla. 7-8 kilo rauds. Vägev! Oota, esimest korda oled siin jääres, või? Okei. Me oleme siin jääres esimest korda, põhimõtteliselt just tulime siit kuskilt sisse. Aga me vist tulime sust mööda ka, sa olid kohe seal alguses. Ma ei tea, et sa oled saanud. Sa oled linnivega. Jaa. Ma olen tulnud vara. Kurad, no nii jäme. Palju õnne. See. Kui see on küll väga. Ei saa, no kätte see ei olnud proovinud, mul ammu oli ta juures. Väga, aga kui suur see võib olla? Kurad, see on mingi 7-8 kilo raudselt. Kava võitlesid? No nägid, kõik see aega aitsis nüüd välja. Ma oleks iga kogu välja läinud, kui kundas välja läinud seda ka juba läheb. Oota, kas hakkasid sealt tulema või? Ei ole. Siit samast või? Peal me sain, nad nägid, selline siin oli. No ja siit peal püüdsin ja lõpust okay. Ta tuli, oli niimoodi, et ta tuli ise mulle juhus ette. No kõik oli sedast, nüüd ära kätte. Tuli mulle ette, viskan, viskan, loopsin. Tuli mulle sinna kärjesti, kui nüüd madal. Siin ma teise ääre, siis aitse ääre, siis sellised näe. Täitsa. Nii näete, mul Ant oli väljas. Vaatan, tuli volks, vaatan, tuli kõrval mul ees. Lasin landi vette, aga landi on mul nii palju, lasin juba ela otsast välja. Ja siis, et mitte veel, siis surusin selle landi spinniga otsa vii alle, et landi läks ei all, mängiks seal sees. Noh, nii kui lasin, näga ala, et üks nettel lapsud sära, noh, nüüd ka püüüüüüü, noh. Ja aju nokkis kohe, noh. Täitsa, no, vaata, kus on laamad, täitsa lõpp. Külge nüüd, näed, vaata, täielik purakas. Ja. Jube, noh, mitte purakas, juba jurakas. Vaata seda, kurdi saba. Noh. Ma otsin, et saab samas kinni, et lõheda käsi ümber lähe, seda läheb ära, ta nii tugev, noh. Püüdsin jälle kinni, et mul kammu käpu, ma ei saa kätte, noh. Kus on Ant, ta võttis üle jästi, sa ei ära kõtada. Selleks peab küll kõik naabrid külla kutsuma. Jah, aga vahel, tere küla kutsun külla kohe. Tere küla, aga oli, näe, võt see. Oli ka kaua, sa reis, no ma ei tea, saan käed üppi, tõtt. Käed tudised, sul on ikka kõdi. Hullem kui joomast, Adrekas on üleval korralik. Kuna meil on piisalt sellest kala nägemisest juba. Meil on üsna sarnas, et meil on Rauno Thompsoni mingisugused käsid ja landid. Ma ei tea, tänan ka käsid, aga kellegi soomlane pidi neid tegema. See on sarnane, aga sellel on suuke rohkem suuke kurvikam on see selg. Selg on peenik ja kitsam. Mul on seda... Aga see keel on nendel Rauno landidel täpselt samasugune. Vaatame, ma jäävast hea või. Nii, jõuad hoidi see 2,3. Nii. 8,65. Okay. Selline oli siis meie esimene kokkupuude täna kalaga. Tead, mulle endal ka veel siia maani süda peksab, sest et no see oli ikka väge. Ta oli ikka väga, väga õnnes, et ta selle kala kätte sai. Et no mees oli nii õnnelik, kui veel üldse olla sai ja üldse ei saa talle pahaks ka panna. See kogemus ilmselt jääb talle elu lõpuni meelde. Tead, väge, väge. Ma võibolla näen praegu piirastust, aga ehk mitte. Äkki on see kala seal. Ma teen niigi nii, ei näe kaamerasse, aga mul on tunne, et seal istub kala. Ei saanud seda kala kätte. Ma ei arvan, et see oli. Ja no, mis seal ikka?
Oi, see on ka kena. See paeb sulle alla voolu ka. Sidur on nii kõvasti. Siin on. See paistab Amerikas. Ma arvan, et on Amerikas. Jah. Pia. Kui see Amerikas, siis see tuleb liitab päris priski Amerikas. 3-4 kilo. Austus, ma olin juba lootuskaart, kui võtsin täna vala, ei saa. Oi, see on kena. Palju on? 66. Aad, see siit tagant on vigaga saanud või? Sellega püüdsid või? Jah, Pasaara pani otse ja tuli. See oli väga jõhker sõit. See on mu elu kõige suurem Amerikas. Jess! Head töö! Oh, tuli ära! Meie strateegia ei toiminud. Rist pimesi loopime. Suvalise koha peal. Jõudsime tagasi auto juurde nüüd. Päris pikk matk oli. Ma arvan, et 30-40 minutit kõndisime vähemalt. Jõudnudki algkohas loopida, sest et juba oli täiesti kott pime. Kuidas meil täna läks? Meil läks täna väga hästi. Tänane püügipäev jääb kindlasti pikaks ajaks meelde. See lõhe, mida see üks mees seal juhuslikult jääres sai, ta oli ikka uskumatult õnnelik. Et nii meile kui talle kindlasti väga meelde jääv hetk. Ja siis muidugi see minu 66 sendine Amerikas, see tegi ka ikka päris head sõitu mulle. Ja siis üks väike jõeforell oli ka. Igati tore päev, olge mõnusad ja järgmise korrani. Vist on jõekas. Ma tõmban ots välja.